Sikok mangkhor markhe akarjak haste gwnangwi Tripura hasteni kwrwng kwrwng thairogo sikok mangkhor akarmani jarwi salbrum manikhani khokjagwi tongo. Lukurokni nok, phal nok, rwng nok rogo sudu se sikok mangkhorok habwi tongsio. Nok bukcha kwlangna bo tabuk kirikoro wnglaijak, obo hai kheno rwng nok bo bukcha kwlangnani tabuk kirikoro. Tamoni hinba kisa sep mankhe sikok mangkhorok tabuk rwng nok rokno bo phiyokliya. Rwng nogo habwi manikhani khogwi tongo o sikok rok. Obo haino koktwma kasui phaikha. Chebri High Secondary rwng nogo sikok mangkhor hapmani koktwma kasakha. Lai thangjak kokti salo hor kuthugo Chebri High Secondary rwng nok tei North Chebri Ichamoni Nimno Buniyad rwng nogo sikok mangkhor bai manikhani khokjakmani koktwma kasui phaikha. High Secondary rwng nogo kaichisa almari tala khulukjak nuk phaikha. Rwng nokni rwng phwrwngnai tei room rokni bisingo kaichisa tala khasijak tongma rokbo swbai kwlangmani koktwma kasai phaikha. Rwng nogo tonimani 350 rang bo khokjakha sikok bai, saka rwng nokni rwng phwrwngnai. চুরি হয়েছে, খবরটা আমি চুরি হয়েছে এটা শুনছি না, আমি রাস্তার মধ্যে খবর পাইছি সমস্ত তালা ভাঙা, হেডমাস্টারের room, staff room, library, সমস্ত এক্সাম রুম সব কিছু তালা ভাঙা। তো আমি দৌড়াইয়া স্কুলে আইছি, আইতে আইতে রাস্তা থেকে আমি পুলিশে ইনফর্ম করে আইছি, ডিও স্যাররেও জানাইছি। আইসা দেখি হ্যাঁ ঠিকই দুইটা, একটা পেছনে কলাপসিবল ভাঙা, হেড স্যারের রুমের দিকে ঢুকতে যে করিডোর, এইচএম এর রুমের করিডোরের মেইন গ্রিলেরটা ভাঙা, আলমারিগুলা একদম আলমারিগুলারে ভালো করে ভাঙছে, ভাঙা হাট করে খোলা, এরপরে সিক্রেট চেম্বারও খুলে লাইছে, সমস্ত আলমারিগুলা তালা বন্ধ থাকে, খুলে লাইছে, সমস্তগুলো ভাঙ্গা লাইছে, ভাঙ্গা ভিতরে জিনিসপত্র তছনছ করে লাইছে, বাইরে ফালাই দিছে, এই করছে। আর চুরি বলতে এখন বড় ধরনের কিছু চুরি হয়েছে কিনা আমরা দেখতে লাগবো। আপাতত দেখছি না, শুধুমাত্র আমার একটা পার্সোনাল টাকা থাকতো, আমি গাড়ি ভাড়া লেগে অনেক সময় আমি টাকা একটা জুয়েলারির পাউচের মধ্যে, ব্যাগের মধ্যে কিছু 4-5টা 500 টাকার নোট রেখে দিতাম। এটা সিক্রেট চেম্বারে আসলো, ওই ব্যাগটা আমি পাইতাছি না। এটার মধ্যে 1500 টাকা, 2000 টাকা, ঠিক আমি কইতে পারি না, এরকম টাকা আসলো। আমি কয়েকদিন পর পর একটা 500 টাকা নিয়ে যাই এখান থেকে খুললা। এই। কতটা আলমারি ভাঙছে ম্যাডাম? 11টা আলমারি। কতটা তালা ভাঙছে? 17টা। আপনার নাম? আমার নাম বনানী শর্মা। এই বিদ্যালয়ের নাম? ওই তো চেবরি govt higher secondary school. Thank you. Khowai. Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o salbrumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o talbrumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM. Wednesday 2 PM to 5 PM. Gynec OPD Saturday 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.